Hello, muntina um sopi u le naote ho jouse nabonchauvin kajanau salam kahin bol uvin. Tulai thu le la jong anop tapon, ivetna hile, i umna mun jouse, muntin gamtin jouse, hoilai lai hijongle, thu le la hi anom pon, anop lou chung chunin, eihon anop louna ikipeh be gugu jing jiuvin, thusei le sah ji thip lou jiuvin. Tu dinmuna kasei nompi pen chu, ikipumkhat theilou pau khat hi pohnat um mama jing hijongle, hiche chu seilouva hetcheh doh ahin, hasei behseh jong ngaipon. Hijongle main pi a kasei nompi pen chu tu dinmuna hi gam le nam hi boi tan, aboisa ahin, eihon vang ihethem ji pouvin atamjo hin. Thu le la hi neokhat hung thip ma hile apha danin igel uvin. Hichu hilou ding ahin, gal kiti chu aphat sea kikap kap, kikap kap, kidou dou jing ding ahipon, akah kah a thil hung soh ding tina ahin. Tunia main pi point in sei kating, masapen a chu social media mandan hi thim mama pouvin kasei sei jing bangin, ilamkai te ho lhuhsatna ipi pi jing uvin, YouTube dung hoa, WhatsApp, Facebook ho dungjuia eima lunggel chu isei uvin, eima lunggel chu isei ho hin phatna lang sanga setna lam amano jing jingin, thil ijakai ho hi lamkai min apha ding tia aheitu ijakai ho hi jouse hi eihon ahoilouna chang langa thil jouse iboldoh soh kei gam tauvin, hichu hi gangchei ni chana ingah diu ahin. Twitter a, Twitter warrior hon fight thei chana chana abol u ahin. Ipi tile eihon thil hi ahilou lampanga thil hi iheidoh lele uva, ground report ho po, ahilouva thil chom chom ho po igapeh jiuva, lamkai ho, Twitter warrior lang ho lhuhsat sat ding ipi ham. Facebook a ijat in thusei jong chu kan ponte, mi jong kinahpi ngaipoi. Facebook dung hoa ipanlahna diu a main pi pen chu Twitter, X khu ahin. Hiche laia khun phone choi hi itam uvin, tu dinmun chana kavetna hile, Twitter warrior hon fight ta fight vang uvin, a support ding nam mipite ho hi ilhom mama uvin. Phone ichoi cheh u ahin, in muna um hen lang, hoilai mun hijongle, Twitter, X khu download utin, apps khu Play Store a umin, hichu khu download utin, log in utin, repost ho ha bol utiuvin. Hiche khun ichan ham khat a in kithopi diu ahin, Facebook dunga ilunggel u adudah ho igasei sei sang uva, Twitter hoa phatecha a ifight uva hile, eiho dinga lampi phapen chu ahin. Eihon imacha bol thei inei pouve, ajeh chu news channel hoitah jong inei pouvin. Tu dinmuna eiho kimanchahna ho po ibol lele uva, ibol khel khel jing pau hi, hichu hi ngah utiuvin. A main pi in hichu khu download utiuvin. Isopi u nao, i u inao koma jong seisonpeh utiuvin. Download utiuvin. Amahon abol theilou jongle hil utin. Khat le khat kihilto utiuvin. Hichu khu phatechan bol utiuvin. Twitter warrior ho support na in. Ibonchauva warrior ihiuvin Twitter a dinga. Amavang ipanlahna u ikhet pouvin. Duty bol hon jong kajo chan uva hi, keima tah in jong repost kabolin, kabol khamkham, kajo khamkham. Keiho a dihsat hi kasei ji bangin charge na hah jeh in, phatseh a phone tham jong hi hah jeh ahin. In tham kah kah, i on kah kah le repost kibol a, hita chu share kibol a, hitia kifight ahin. Nahon jong napanlahna thei cheh uva panla uvin lang. Akanna lou ding YouTube po a thil upload uvin lang. Hichu chu bol tauvin. Lamkai ho lhuhsatna ipi be uvin, na lunggel ho jong mo sei sei hih uvin lang. Akanna lou dingin lamkai ho oimo po, hou lamkai ho, nam lamkai ho po i oimo uve. Eihon ibol ding pen u jong kibol doh jou lou uva, hichu khu i oimo ham. A main pi a Twitter a ha fight utiuvin. Hiuti ta kahin tip u ahin. Chule lunggel kasei ji bang, lunggel imo sei sei jing u jiuvin. Lunggel u ha sei ji uva tuchan gei kiboi boi jing uve, eiho kikah jong hi. Facebook dunga kiboi, WhatsApp dunga kiboi ho, jat le nam kikah, khat le khat kikah, kiboina ho jouse khu Facebook ho, WhatsApp ho dung pouva ilou thei thei kinel u ahin. Hijeh chun WhatsApp admin hihen lang, Facebook admin hijongle kichih thei utiuvin. Thil ijakai hi eiho control na noiya um ahin. Admin ho non control noiya um, Facebook a jong admin ho control na noiya um ahin. Thil approve le approve lou ding chu nangho kin ahin. Ipi tile totna ho po, ahilouva ahile thil jat ho po khu namo approve jiuva. Facebook dunga ikinahna u khu, jani langa kasei bangin mi khat chu alunghang, mi ni hi akinah teng ahile, khat athip ma hile apha in, ani ni ahung pao teng le kina se soh thei ahin. Hiche bang chun Facebook ho dung pouva ikina uvin, phung le chang kikah in jong ikina uvin, jat le nam khat le khat kikah in ikina uvin. Hiche ho khun lamkai ho lhohsatna ahin lhunsah a, mipi jong lungmong lhamong a nunao chapang jong umsah theilou ahi. Hijeh chun kasei nompi pen chu, hiche ho khu ganna thei pen ngau tiuvin, thilmo post post ngau tiuvin, Facebook dunga lunggel mo seisei hih uvin lang, WhatsApp dunga lunggel po mo seisei hih uvin lang, lamkai tana hen lang, duty pol ho tana hen lang, sum le pai pha le jung a hung pang jouse ho jouse tana, mi tana thu mo seisei hih uvin lang hiu. Ajeh chu lunggel mo seisei kiti hi thil hoilou tah soh thei ahin. Hijeh chun amin pia ibol diu pen chu sum le pai pang hon sum le pai a phatecha pan lah diu, taona toh thoa pan lah diu, duty bol hon a duty bol toh taona pan lah diu, lamkai hon doi le tup inei pau ho hi lamkai ho central koma lhutna toh amahon pan lahna thei pen u, hiche ipan lahna thei cheh u ikhet diu ahin. Lamkai pan lah diu ho po eihon isei uvin. Hiti chun ipan lahna u khatchan ikhet thei pouvin. Tuni dinmun a tuti jeh a hin, tuni chan geiya lungmong lhamong a hi kium louva duty ho jong kibol ahin. Eiho hi ahah hah ahin. State government khat toh kidou kiti chu ahah hah ahin. Tulai media khang ahitan, media a isei tuh mo a, thu khat ibol tuh mo a, thil isei tuh mo ahile gal kilal thei ahin. Hiche hi heu tiuvin. Hijeh chun minpi a kasei, tua kasei jom nom pen chu khat le khat kitommona thei thusei ngau tiuvin. Ilamkai ho dem ngau tiuvin. Ibol diu itoh diu ho jouse khet u tiuvin. Tu dinmun a eiho hi firing ho po um ahile taona lama ihat uvin, firing kichai le taona chu amang kei bang abang jeh in, atao jing jong aum nai. Taona mang hon jong duty bol ho a dingin hataovin hin taopeh uvin lang, duty bol hon jong keiho no dinga kahin taopeh u hi. Keiho hi jingkah lam devotion kanei uva, nilhah lam kanei u ahin. Hijeh a chu ijakai ho jousen no dinga hung kitaopeh, non jong keiho nin taopeh uvin lang. Duty bol hon ka duty poh toh no dinga kahung tao diu, sum le pai hihen lang, tha le jung hilou non, hiche toh taona nin kitoh kigeldoh to diu ahi e. Hijeh chun tu dinmun a jan lah dung, jan ni in vangset umtah in, isopi, i u inao te ho mi li jen nam hangsan tah, nam gollhang hangsan tah ichan uvin. Hiche ho hi jana sangtah ka ipe uvin. Chutah le ithi nikho teng ule eiho hi ithi nikah bouvin ikigeldoh uvin. Lainat um mama jingin duty bol ho dingin jong. Tuni, jan ni a thi hin, tuni ho jong hin, apuna ho jong dai diu, dai diu, hapta khat jong ilhung ji pouvin. Ahung kichai phat thu kichai jin. Ithi ule, i apuna ngan ihiuvin. Lainatna ikichai got u tam, puhnatna ikichai got u tam jong kahepoi. Hichu hi. Duty bol hon, ka duty u kibol uva ahile, insung mi athi ho, insung mi lhamon dinga chu, akom avel a, anai vel a, adalut thei tin, dalut u tiuvin. Lhamon u tin, akithopi, sum le pai kithopi thei in kithopi u tiuvin. Kagel in ahile, tu dinmun a duty bol ho hi, duty bol ho hi. Athi amolim ho ivet na hile, ahahsa ngen, ahahsa ngen ahin kagel in le kapuna mama jingin. Sum le pai lam, financial lang hihen lang, hijongle lhahsamna ijat lentah hi neite hi jeh uvin, hichu hi imacha kithopina umlou jeh in. Athi ho hi ivet na hile, a insung mite ho ivet na hile, aji acha ho ivet na hile, puhnat um mama jingin. Hichu igel teng ahile, sao mi tampin agel ahi, chuti a mi panlahna ho hi hung ladai ji ahin, ikipumkhat theilou jeh uva ahin. Mi theta a, khenkhat in advice ajat jat, adeidei ama lunggel sei thei nalai. Hichu ho jong hin ngagangcha lou tiuvin. Mi lunghem ni, mi thi ni le thusei lasah jong neokhat ching thei jop ma tiuvin. Alim thei ngen ihitauvin. Ahithei lou, ahilouva, ahoilou diu khat thusei aum kha ahile, hichu chu eihon jong ipi ti le isuhdai thei ham. Chutah jongle WhatsApp ho, Facebook dunga thusoh lasoh mo forward wan hiuvin lang. Chutah jongle duty post ho koma, duty ho koma nahung teng uva jongle thil kap dan, video kap dan, lim kap dan ching thei uvin lang. Duty bol ho a kona thil viral sanga, ahung vah lele ho a kona thil viral tamjo ji ahin. Ihet lou kah thil nakikap doh, thil atam jin. Hijeh chun, ka oimona u ahipoi, mabana ching thei uvite. Ibol khel ho jouse chu mabana chih theina nei uvite. tia kahin tep u ahin. Tua hi mabana jong gal ahin. Kei jong kathi ding, igalmi jong thi ding, nang jong nathi ding, nagalmi, igalmi jong thi ding ahin. Hijeh a chu gal ahin, ipanlah thei pen chu hangsan tah in panla u tiuvin. Gal ahi jeh in, ipanna thei cheh uva, hapan a ipan diu, gal jona ichan diu. Nunao chapang ilungmon sah ding kiti chu pasal hangsan hoa kona ahin, iboncha keuva nam mipin ipanlah khom uva ahile nunao chapang lungmong ding. Duty bol kiti chu hah nai, hah jongle ikilungkhat pouva ahile hahsatna chu imacha ahipoi. Genthei kiti chu ito louva ahile nopsahna umlou hin, gentheina khel lama kipana um thotho ahin. Hapan a ipan diu, banthai jet khom diu, pan ilah khom diu, kiseiset kidemto, kimitthip ipaimang diu. Chutah jong lupmuna thusei lasah ho kicheh thei uvin lang, mi thasetna thei ding namoh seisei doh jiuvin, hicho jouse jong lungset in kicheh thei uvin. In muna hangsan tah in thu moh seisei hih uvin. Gal masanga nungchon lou ding akitin, hiche khu ikon phat teng ahile, jo chana nungchon lou ding kiti hin, lamkai hen lang ilamkai command in, aphatai hichan hi titai ti teng ahile, ijakai hi thil hi phat dungjuia, phat dungjuia aum hi ahin. Hijeh a chu kasei nompi pen chu, khat le khat kidemto kasei jing pen, pailhau te, kitosot u te. Duty bol jong ahung phat le nikho hung sot cheh cheh tan. Chol aum ma, um ma, mai tai. Ahivang chol vang ahi nampi mipi kilungkhat le thakhat tah a pan ilah ho akijah teng ahile, itha kido a, hung kihatdoh ahin. Amavang, in asung langa ho neo neo a nahung kiboi uva ahi teng ahile, duty bol dinga thasetna, itha kilhahsamna hung hi ahin. Hijeh a chu lamkai ho, duty muna um lamkai ho, thanopna kipana, duty bol ho kipana ding chu ikilungkhat pouva sunga hile, imalanga ho bou kidou ding ahin. Tu dinmuna, asung lang ho boitah a nakiboi ji teng uva ahile, hiche lang muna hi kimoh vet ji a news dungjuia, ithalhasam tah a kium ji ahi. Hijeh a kasei nompi pen chu, thusei lasah kicheh thei jop jop u te. Chutah jongle social media, YouTube ho dunga nalunggel hin moh seisei thei hih uvin lang. Asei, nasei diu va tah jongle apha sei uvin lang. Kilungkhatna thei, kipumkhatna thei din sei uvin lang. Kitomona thei thil ho hi ijo chan uvin sei poute. Jo chan hilouvin sei jong sei poute, ngagangchan ute. Khat in khat asei ahile, khat in jong donbut dau tiuvin, kidonbut to, kidemto pailhau tiuvin. Khat in adei dei sei tah tah don ngailou, thipbeh a koi ding ahi. Imalanga igalmi um ahin, inung langa inu ipa teu, lunggel them ho henlang, ijakai henlang, nunao chapang lungmonga um u ahin. Chutah jongle i-on tu dinmuna hi gamdel u jong hi hapan a ipan u angaijin, angaijin, ajeh chu gam kinunglo ding hi tampi aumin. Hichu hi inunglo jou chai teng uva ahile, alampipi hung um ding ahin. Gam kinunglo chai nailouva, gam tum isei sei u jong hi kanna umlou ahin. Hijeh chun amin pi a, gal lai chu ito pha pha na gam chu eima gam ahin. Hijeh chun hapan pang ute tia kahin sei ahi. Hijeh chun khat le khat kilungkhat tah a ipan diu thase pou tiuvin. Nunao chapang lungmon sah utin. Khopi sunga um hon nunao chapang ho lungling launa ding thil bol hih uvin lang. Hiuvin tia kahin tep ahin. Nunao chapang lungmon sah ding chu eiho ikin u ahin. Pasal ho jing hi ahi amin pi a, aboi pen chu. Ikitup uva, iphat uva ahile nunao chapang chu amin pi a pha ding ahin. Chutah jongle duty post a um ho jouse hi kajana sangpen kapen, tuni chan geiya duty thadai louva ipan hi pachat um mama jengin, chutah jongle duty bol a ho kasei ding bangin, nunao, nu le pa te hon achate ho hi makho ding hinge, keiho makho ding future ding hi pura dark ahin. Igeltoh chan ahile, amavang hicho chu gel louvin, inampiu ngailutna jal in, ichate ho hin mo kou doh doh pou tiuvin. Mihem chu ithi nikho chu Pathen in phat tepsah a koiyin, gal a, gal do a ipan vanga gal a thi teitei ding tina ahipoi. Ithi nikho chu seithei lou ahin. Hijeh chun kilungkhat tah in pan lau te tia kahin tep ahi. Tu dinmun a kah le kisunlal, kineplal um a um ji ahin. Gal do a kipanga dammo veiset jeh a hinkho molliamsa loi le pai cheng ho kavet ji teng ahile, kapuna mama jing, akhenkhat Martyrs Park chang kivui jou pon. Pan chu jat lah vangin mohseh in ache bang dan in kagel jeh in. Hichu hi thei hen lang hile, gal a thi bou seh lou, gal lai a duty bol a thi ho jong hi thil khat beh hi kingaito pi thei le vang kati in. Puhnat um mama jing in. Tu dinmun a Molem so i vetna hile, meithai hung kibe um in, chaga hung kibe in. Hichu hi kavetna hile kapuna mama jing. Hijeh chun i panna thei pen u, amaho kithopi chu ipi a i pan thei, sum le pai kithopi thei kipon, achate ho sponsor bol thei sponsor u tiuvin. Hiu ti ta, hichu jouse hi adalhah insung mite ho jouse Molem so hon eiho mopohna hiche. Hijeh chun bantha jikhom utin, khat le khat ki-oimo to pai lhau tin, nang kei tia kikhenna umlouvin, thisan khat laijon khat ihiuvin, ibonchan pangkhom u tiuvin. Gentheina khel lama kipana um e ti hi. Nopna jong um, kipana jong um, nopna um teng kipana um ahi e. Hijeh chun ngailutna alhadai cheh cheh tan, ngailutna ho jong hi eiho le eiho kah a kingailu to tel tel u tiuvin. Ngailutna le lhadai sah pou te. Igam u jong ngailu tiuvin, eiho jong kingailu tin, insung jong ngailu tin. Ibonchauva ngailutna in eikan khom u hen lang, nang phung le chang thu sei jong ngau tiuvin, ti tia kahin tep u ahi. Keihon platform dang kanei pouvin, hitia chulai a kasei lou uva ahile adang platform dang kanei pouve tia. Hitia chu ithao kidona ding le keiho dinga tha kidona mipin eibolpeh thei diu ham tia kahin sei u ahin. Seikhel, seival ho jouse Pathen minin kingaidam u tiuvin. Seikhah jouse chu eiho dinga kipumkhatna hung hitahen tia kahin sei ahi. Bonchauvin ave jouse, bonchauva kajana sangtah kahin peuvin, chutah jongle nampi mina Molem so jouse nabonchauvin jana kahin peuve. Lhau lhase lou jeng uvin lang, natoh ban ho, naloi napai cheng, nasopi na unao, nanam miten kahin toh diu, kahin jop diu ahi. Hijeh chun nangho jong nomin choldo uvin lang, phat khat tengle pa anga nomtah a ikimuto diu ahi tia lhahna kahin sei in, lhase hih uvin, natoh ban, naloi napai te hon bantha kahin jih khom diu, kahin toh diu ahi e tia kahin sei ahin. Gal laiya chu ei jong thi ding, igalmi jong thi ding. Hijeh a chu pan hala ilah diu, ilungneo lou diu, khat le khat ikitilkhou to diu, lhaset ho imo bol bol lou diu, lunglet kipeh diu, tah chapa, Kuki chapa hiu chu la, ibol diu hi chu me. Gal laiya bol thei chan ibol diu. Hichu gal jona ipeh diu, ikipumkhat diu, ikingailut to diu, khat le khat kah a kidem to, kiseiset to ipailhah diu tia temna kahin nei, nabonchauvin damsel uvo.